though the heavens and the earth will pass away, Firman Tuhan katakan, langit dan bumi boleh berlalu. there is only one thing that will stand at the end. Cuma satu yang tetap ada sampai akhirnya. And that is the word of God. Yaitu siapa? Firman Tuhan. The incorruptible word of God. Firman Tuhan yang tidak akan binasa. The word that cannot be changed. Firman yang tak terubahkan. The word that cannot be diluted. Firman yang tidak bisa dibelokkan. The original word of God. Firman Allah yang murni. The Bible says it will stand at the end. Alkitab katakan, So today we are going to check into the Bible and see and look at someone who took the word and prospered with it. ya hari ini kita akan bahas di Alkitab orang yang memegang firman dan berhasil. Come please with me to the book of Luke chapter 5. Mari buka sama-sama jemaat di dalam Lukas 5. If you have your Bibles with you, please. Ya, jemaat yang harusnya bawa Alkitab, buka di dalam Lukas 5. Okay, verse number 18, sorry. 1 to 18. 1 to 18. Let's read from 1. Oke. Saya bacakan Mazmur 5 ayat 1. Mazmur lagi. Lukas 5 ayat 1 dikatakan, pada suatu kali Yesus berdiri di pantai Danau Genesaret, sedang orang banyak mengerumuni dia hendak mendengarkan firman Allah. 2. Ia melihat dua perahu di tepi pantai, nelayan-nelayannya telah turun dan sedang membasuh jalannya. Ia naik ke dalam salah satu perahu itu, yaitu perahu Simon, dan menyuruh dia supaya menolakkan perahunya sedikit jauh dari pantai. Lalu ia duduk dan mengajar orang banyak dari atas perahu. Setelah selesai berbicara, ia berkata kepada Simon, bertolaklah ke tempat yang dalam dan tebarkanlah jalamu untuk menangkap ikan. Simon menjawab, Guru, telah sepanjang malam kami bekerja keras dan kami tidak menangkap apa-apa, tetapi karena engkau menyuruhnya, aku akan menebarkan jala juga. Dan setelah mereka melakukannya, mereka menangkap sejumlah besar ikan, sehingga jala mereka mulai koyak. Lalu mereka memberi isyarat kepada teman-temannya di perahu yang lain, supaya mereka datang membantunya, dan mereka itu datang. Lalu mereka bersama-sama mengisi kedua perahu itu dengan ikan hingga hampir tenggelam. Ketika Simon Petrus melihat hal itu, ia pun tersungkur di depan Yesus dan berkata, Tuhan, pergilah daripadaku karena aku ini seorang berdosa. 1 to 10. Sebab ia dan semua orang yang bersama-sama dengan dia takjub oleh karena banyaknya ikan yang mereka tangkap. Ayat 10. Demikian juga Yakobus dan Yohanes anak-anak Zebedeus yang menjadi teman Simon. Kata Yesus kepada Simon, jangan takut, mulai dari sekarang engkau akan menjadi penjala manusia. Engkau akan menjala manusia. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. We are going to break this word. Kita akan There are break ya. to break it. Yeah, Oke, to kita akan memaparkan explain. ini firman, dijelaskan. There are some hidden treasures in this passage. Ada harta tersembunyi di pasal ini, Bapak Ibu. The first one we're going to talk about Yang is the hunger of the people. Hunger of the people. Jadi pertama yang kita bahas ialah rasa lapar dari orang banyak waktu itu. The Bible says one day Alkitab katakan suatu hari Jesus was at the Sea of Galilee. Tuhan Yesus lagi ada di Danau Galilea. And this time I was surprised Kali ini kita terkejut ya. to see a bunch of people who were ready for the word. Melihat banyak orang yang siap mendengar firman. Because under normal circumstances, Karena biasanya normalnya when you read the Bible and there were multitude around Jesus, kalau kita lihat Alkitab ya, ada sekelompok orang mengerumuni Tuhan Yesus. these people were either there for miracles and signs and wonders, Ya, orang-orang itu mau cari tanda ajaib mujizat. or Pharisees and Sadducees who were there to right the mistakes of Jesus. Look at how he was breaking the Sabbath. Jadi orang atau yang sekeliling Yesus biasanya orang Farisi, Saduki yang cari-cari kesalahan Yesus ya, apa Tuhan Yesus melanggar Sabat begitu. These Pharisees were always recording how Jesus was mixing up with sinners. Jadi orang Farisi selalu catat bagaimana Tuhan Yesus bergaul sama orang berdosa. But this day the Bible says there were a bunch of people who were around Jesus, they were not there to criticize. They were not there for miracles and signs and wonders, but they were there for the word of God. Jadi saudara, tapi kali ini ada orang berkerumun di sekeliling Yesus,
Bukan untuk mengkritik Yesus, bukan cari mujizat, tetapi mereka mau dengar firman Allah. Believe me. Percaya saya, There are many people outside this building ada banyak jiwa di luar bangunan ini who are not yet here, yang belum masuk ke sini. who are hungry for the word of God. Mereka lapar akan firman Allah. If we will go out from today, Kalau kita mulai hari ini mau berangkat keluar, and each and every one of us will be able to speak to at least 10 people, ya kalau setiap pribadi kita mau bicara Injil kepada paling tidak 10 orang. believe me, from Monday to the next Sunday, Percayalah, dari hari Senin sampai hari Minggu, at least we will have one person added to us in the church. paling enggak 1 orang kita bisa bawa masuk ke gereja. There are many out there who are longing for the word of God. Banyak jiwa di luar sana yang rindu akan firman Tuhan. Many don't know about our Jesus. Banyak orang yang nggak kenal Yesus kita. They know him as a prophet and not as a son of God. Mereka cuma tahu Yesus itu nabi, bukan putra Allah. So it is time for you and me to walk out there Inilah saatnya bagi Anda dan saya untuk melangkah keluar and sana speak the word unto the lost souls. dan menyampaikan firman itu kepada jiwa yang terhilang. And believe me, many will come to hear and listen to the word of Dan God. percayalah, akan banyak jiwa masuk. Oh, ke hallelujah. firman Allah. Haleluya. Amen. Amin. The Bible says in the book of Romans chapter 10 and verse number 13. Ya di dalam Roma dikatakan di dalam Roma 10 ayat 13 ya. The Bible says, whosoever calls on the name of the Lord shall be saved. Ya, Alkitab katakan siapa berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. Then the Bible continues. Dan Alkitab melanjutkan. He says, how then